Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái, acá gorí bála asó, mui yó asó mui gomade. Ehón aijkal mata no zade giyé lowa. Duniyar uggwá mohól loiyaré zetodin miça miça misá hotá hoibó, totodin manúic loi gom tái faribó, mohól hálot loiyaré. Hók hotá hoilé gom tái no faribó, endilla uggwá wokto aiyé bóle wokto. Ehón hálote lagedde endilla mikká di sabo. Ei, ar ekta hoté hoóde hók hotá hoóde íba nim fatattú aró tita añgor. Te hísabe hoóde hók hotá hoiyaré gail cúl fúniyér. Te hálot loiyaré zeto mazé miça hotá yó hoi no farir, misá hotá yó hoi no farir. Te zomire ijazot no der, Allaré dhor lager. Ei hísabe de hámocá iktiyar goille gom óibo, en hoiyaré no mati diyé. Asóle hotá óilde, Arkanor zobinor Rohingyar azazi, Rohingyar hók, zobinor hók hín faití, Arkanor zobinor mazé zetará lari cúra dóijje, hítara loi Bangladecor zobinor mazé hijrot óiye, ítarattú mehénnot loi ar ham óibo dua. Abar aiyédde añára baár decór mazé bol kélar fílor mazé kuri sikar iya gorí aró zodi boiyé en hoódde óile filiyaror hosúri bicí deké, endilla uggwá aksoriyot hoó za. Bekkúnor demakor mazé asé, bekkúnor suke deké jinis iyan. Hé hísabe zetará bol kélar fílor mazé boiyé, keriya loi aró tiket keriya loi ba iya feri óile feri, kursit boi faijje en hoódde óile itattú aró bout bicí zetará mani gul goríbo, zetará mazé kélaibo, wanget kélaibo, bekot kélaibo, zibá gul ki tákibo, hítarattú aró bout bicí hái fai kéluwar bono mone mone. Ar iyót de endilla mikká dehá za de, iyót social mediar mazé, ziín dec bidecor mazé, oinno decor mazé, ze hono hálotor mazé, settle obostár mazé asé. Así ri añára. Añára Rohingya hísabe kessú hók adai gorá forer, baade kessú bálagan hoó forer, buragan mana gorá forer, bálagan gorá forer, endilla ekkán hók asé hár kiyóttu Rohingya hísabe. Ze hono zagat tók. Te hísabe añára asóle bol kélar fílor mazé feri kursit mazé boiccí de endilla. Kélar de híba óilde, Arkanor zobinor mazé ziín self defense gorédde, zetará lari cúra hanot loiyé, ya hítara, ya Bangladecor zobinor mazé zetará bol kéla tol kéla híinoré eri diyaré, zetará mani duniyai loi, ya Arkanor zobinor filiyar loiyaré ziín taalukat rakíyaré ham gorér, ham goríbo de hítara, hók faibo de hítarar mehénnot loiyaré. Te ehón aiyédde, añára ziín baár decór mazé kursit mazé boiccí feri, bol kélar fílor mazé, stadiumor mazé kursit boiccí, añára bicí hosúri dekí. Gulkittún endilla 10-12 fatari, híyanottú gol uggwá hámaká golile, baade ei cálar uore cála gol kéla goille. Endilla hoó za. E mogor mui 12 ar no dui aittar mazé bol rakí farim ne no farim, uggwá andaz goró, sari mottí duari. Ehón aiyédde uán hoitó saidde uán gail tail no diba deri. Ze hono ekkán sis nizor mon mozi no fán lager en hoódde óile yián hóraf en hoitó sa. Mui ehón asón de hálotor uore mui ekbare direct hamot no zama. Direct mui ekbare en balóic duwa diyóm, diba de halas nettom dóro. Elan diyar hotá homor. Homor de har hotá en hoódde óile Bangladecor mazé zetará hijrot óiye, zetará zobinolla báfa sinta gorér, hítaralla. Homor en hoódde óile oti ki gorí báfibar hoó uri, mui homor de honnantú. Mui homor de keéngorí, mui ehón horé. Homor de híba manúic honnúa. Ei jinis yián ekká gorí sina foré, yián sina no óile akolmondi eriya. Yián sini no farer en hoódde óile, honnúa kiyólla bála báfiyo no faribó, bála hoiyo no faribó, bála goríyo no faribó, endilla mikká. Bekkún mui gorím de, mui goromot de yián sóiyi, hén hono de ói no fare, mui yó insán. Ar mui honnánti bálai gorí farom de, mor bálai hoddúr foijjonto zaibo. Zalla homor, zaré attack goromor, híbaye zodi ekkán bálai gorer en hoddúr, yián hoddúr zaibo. Híyane zobinor mafaat loi aró hoddúr fit óibo, mui homor de yián hoddúr fit óibo. Jinis yiánoré sini aró hon sa, molla de homor de eriya. Ehón zibá uggwá UCR or uggwá komiti boinné Bangladecor mazé. Boinné de híba, kiyólla boinné, hone banai diyé, hon októt boinné, Hasinar ottót mazé boinné né, Dhaktor Yunusor ottót mazé boinné, híbar mazé alem ulama ókkol asé né, híbar mazé koum ettefak asé né, híbar mazé koumor lakkada bálailla óiye de falla. Aijja tó 6 mac, 7 mac age Bangladec loiyaré, Bangladecor bordar eddúr feri no accíl, ehón feri óiye. Aijja tó 6 mac age UCR council íba no bone, organization íba no bone, ya boinné kiyá? Jinis íbar mazé añárattú hom se hom báfi soón sa. Hámaha mui hoóm de híba mui supporter. Moidanor mazé asé de hítarar mui supporter, kiyá mui social mediar mazé mor ham óilde zindabad. Kiyá mui falongor uore boiyaré, háçor uore boiyaré homodde mottú zindabad hoiyaré hes betar uwa forer. Mui hes betar óile honó somosya noór. Eén eén zaga ókkol asé de hes betar uwa no forer, ham hodún hes betar sára gorá fore. Héndilla hodún Ruáingga asé toó, Bangladecor zobinor mazé aijja tó 2024or mazé, Bangladecor 2025or mazé Bangladecor mazé uggúa zibá mitin óiye, híbar mazé bók gorí aré ya 24 ya 25 hoit no farir, mor hísabe 25 óibo. Híbar mazé mani ettefak óibolla buli hoi aró uggúa uggúa Ruáingga mili aró tiyai boro óilde híbar mazé zindabad hoór mazé hodún hoikká óiye híyan buzá foribó de. Híbar mazé bók gorí zindabad, Abu Ammar Jomuni zindabad, ARSA zindabad, héen hela hoiye hér de oinno party aiccí. Te héen óile buzá foredde zetará ham goré, hítarar híkka manúic hámaha ham goré, yar fore zetará zobinolla ham goríbo, hítara zobinot zoiya hítaralla fit táibo. Toh kessú kessú zagar mazé zindabad íba hoói no fare, ar kessú kessú zagar mazé hoói fare, kessú kessú hoói no fare de zaga yíanottú bítor uggúa ham gorá fore. Bítor uggúa ham gorá fore. Tohón añára hoói fari de manúic híine zaga híanor maincóttu buzá foredde na bóle, yían ham eddúr foijjonto zar kiyá, eddúr foijjonto thándat asé kiyá, eddúr foijjonto support far kiyólla, er bútore kessú manúic ódde zindabad no hoiyaré, hoi moi no goríyaré, mucállar din no giyé bang goríyaré, lari loiyaré, biniwa, endilla no falla. Kessú ódde ze torikale ham gorá fore, hé torikale ham gorédde falla, yían buzá foribó yá. Zodi no buzíram hoódde óile mui bana cero, bana zindabad hoór mazé mui zodi sobse bekkúnottú ar mui bec bála baade mui beci supporter, beci dorot bon, beci akol bon, yían hoódde óile yían goloti óibo, endilla mikká ar yían thaimor yían goloti sabut óibo. Toóle hoitó saidde Bangladecor zobinor mazé zibá organization boinné, híba hon ottót boinné. Bangladecor border hócaiye de hon ottót hócaiye. Jinis híinore saiyaré mottí aró mumkin asé de híbaye kessú behétor ziyót asé, yíanttú behétor gorí faribó, gorér falla. No goillé goríbo falla. Te Muhammod de híyan loiyaré baade cúndor niya jinis híin buzá foré toó. Hámaha mui social mediar mazé mui ehón asóm, e zagar mazé mui bóut bóut zindabad hoói farongor buli aré mui hámaha mui sobse mani supporter hén no. Mui Arkanor dorot bon, mui hámaha sacrifice gorédde hítarar hás hén no toó. Te endilla hodún táke jinis híin buzonnan dorhar beci. Ehón aiyédde zibá ere barbar Moloi Sodullah hoói ar uggúa zibá attack ókkol óra. Moloi Sodullah hoóde híbare yá hítara ziín fañssúa manúic, fañssúa manúic zibáre huzir mazé dhoór banai diyé, hér Bangladecór boktoman sorkar zibá asé, híbar support asé. Bangladecór mazé ziín ulamaye keram ókkol asé, hítararó support asé. Bangladecór mazé ziín haçahaçi, maramari ór híin rukíbolla uggúa komiti. Añárattún koum tákile decór dorhar de, koum no tákile decór dorhar no. Bangladecór mazé híjorot óiye de hér zibá dinor mazé ekzon duizon haçahaçi, maramari óito jinis íba bon gorón dorhar beci. Hé hísabe komiti híba meherbani loiyaré kessú híba bon goríbolla Bangladec sorkare endilla ekkán plan program goijjé. Zettún Bangladec sorkare ek sekendolla bálai goríbo de, gorí faribó de, gorí goillé eriya, gorí faribó de híyan loiyaré, baár decór mazé zeddún Ruáingga asé buli hoóre ítara ek bosór goittó sailé ítarar ek sekendor héddur gorí no faribó. Kiyá? Oktore zaga híyan loiyaré híyan fit óiye de. Toóle Bangladec sorkare kessú báfiyaré goijjé, hér kessú alem ulama ókkol, hér kessú murubbi ekram ókkol, Bangladecór kessú Islami dorot loiyaré táke de hasti ókkol, híine miliyaré ham híyan goijjé. Te ehón aiyé de zindabad kiyá no hoór ítara, ítara self defense goré de hítarare zindabad, ítara ARSA no goré falla, no hoó falla. zorurot no de hámaha ARSA Arkanor zobinor mazé self defense goré de hítarare support goríle hámaha zindabad hén hoó no foreto. Yahá tok dec bidecor mazé ziín sóiyi ham goré social mediar mazé tákileyó nai fán gorí táikke, ham to bec bák hítara goré de na. Ham to gorónor ziín fighter asé, híin loiyaré miliyaré ham gorédde, zetará gumnam óiyaré táikke zindabad hoóiyaré hésbe than noór, ham to hítara gorédde. Te bec bák hítara goré, bekkúne hoói fare. Hé hísabe uri ódde de héndilla mikká ekká de hámaha zindabad hoói no farer, hoónnan zorurot no buzér, hítara hítara ódde de barabor jinis yían, barabor duni mikká eçá óttiyo laibo, oçá óttiyo laibo, hé torika loi ar hamor hén. Toi acá gorí de buzónnan dorhar beci, bec hoilé baade gailó fúna foribó fán lager, baade báñgi hoó foribó, báñgi hoilé mottor bol loi zaibo, hé hísabe. Arekkán hotá, zibá uggúa Tabbedil Mahmud, Tabbedil Mahmud buli hoó, Yabadil Mahmud buli hoó, baade Godfather Dil Mahmud buli hoó, híba zibá UCR bonibar agottún, komiti fañssúa híba bonibar agottún, híyaró adá gonthá, 1 gonthá agottún Dil Mahmud Ruáingar president. Héndilla uggúa plan program loiyaré, ya Bormar plan program, ya Mogor, ya héndilla tabbe ókkolor, ya tiar power, ya ba tablet tiar power loiyaré, Dil Mahmud zibá Mogor, Bormar tabbe accíl, íte direct Ruáingar ki boni zaibolla sail de. Uba boni zaibolla sail. Hér bútore alem ulama ókkol, mufti ókkol, muhaddes ókkol, mastor ókkol, daktor ókkol, ín bekkún hítar fisótti accíl. Ehóno de takriban kissú asé. Te hé hísabe zodi UCR bonibar agottún Moloi Sodullah hoódde híbar zagar mazé Dil Mahmud zodi boito, baade keén keén óito, keén keén óibo de, keén keén óito de, híyan tiyan antas tantas asé né hono. Kiyólla automatic Dil Mahmud hoóde híba untú plan loiyaré aiccí de re, untú plan loiyaré endilla uggúa master plan loiyaré gulgulla goríyaré aiccí de. Te aiccí de híbaye zodi ere híba gul gorí farer hén hoódde óile añáráre Arkan raitor bútore loi dito, baade loi di féli baade Mogor kulomma buá gorai dibo, Moge zendilla hoór héndilla gorí aró gorí dibo, éilla uggúa plan de diya. Te híba zodi kessú maincór mehéndot loiyaré, kessú ekkán sóiyi mumika bobiccacoré báfiyaré, te hére zodi Moloi zibá Sodullah, mastor Sodullah buli hoó, híba boinné hén hoódde óile añárálla ocubida ki óiye? Añárálla ocubida kessú óiye né? Ar híba boinné hoóikkattún híbar mocora, hítara mocora hoóikkattún faiyé. Toi raitor bútore uggúa elekconor babote plan bodoillé kiyólla? Jinis yían Ruáingalla behétor óibo de híyan mazé asé de, zaga híjrotor zobinor mazé asé de híyanor mazé honnán Ruáinga koumolla behétor óibo? Híyanoré raitor bútore plan bodoliyaré baade uite zendilla mani bút sára uggúa president boni zaito sail de zagar mazé baade soidari dókela no fa raitor bútore mamala er bútore kessú asé, code nombor tode nombor asé no hono. Hín tin báfon no niya, ekka báfi saá foreto. No báfiyaré baade ite zindabad kiyá no hoór, e ite há en de, ite en de, ute en de, hén no. Bekkún hámaha social mediar mazé zindabad hoói fare de híte goríyaré azadi loibo de hén no to. Zetará híjrotor zobinor mazé asé, hítarattú ze torikar mazé zikká de, zikká cong gorá forer, zikká mara forer, zikká darhás mara forer, zikkáttún hát di saá forer, ítarattú gorá foribó de hono ham asé, hín ítara gorók. Zetará zobinor mazé laçi cúñça loiyaré ham gorér, añára hítararé support gorí, añára hítarar híyanor mazé báfa sinta gorí, mazóttu hodún manúice ziín híjrotor zobinor mazé asé, hítara kessú gulgulla gorí kuitthaiyaré ham goittó saár hén hoódde óile híyan mazé 10-12 lak manúic asé. Te hámaha hítarattún híyan mazé ze arek decór zobinor mazé de hísabe, duniyaiye ehón teknoloji zobana dekér de hísabe, hítarattú zindabad hoó foredde óile uddá hoói no farer. Hé hísabe híyanoré hámuk ektiyar goijjé ba. Híinoré bekkún mui hámaha mottí aró dorot bon nái, híyan buzón goloti no ni. Mottí aró akol bon, mottí aró dorot bon, mottí aró gairot ola, mottí aró hás, mottí aró ARSAr muhábbot goríya nái, híyan buzón hoódde óile híyan goloti to. Bekkún Ruáinga to, zetará zobinor dháke asé, border elakar mazé, híte mottí aró ekka behétor no óibo né? Mui de 6000 mail, 7000 mail dure baade farangot boi aró zodi mui homor hén hoódde óile ute tar fale cére, híte hailla bine border fare aró zodi górot zai farer hén hoódde óile híte banguma boi faribó. Hén hoódde óile jinis ín aró buzón dorhar beci ólla. Tó no buzí aró bana urut, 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 ei ite zindabad kiyá no hoór, hén hoiyóre itará gail dóri, ite kiyá no hoór, maiyafuwa uggwá election or maze ite maiyafuwa uggwáre, 10-12 lak asé de zaga híyan maze uggwá maiyafuwa diye. Tó hoddin maiyafuwa híbare bambu der, entu táiyare, entu táiyare bambu der, itará adob, akhlak, ma bafor cíkka, ín bekkúnore fora félai baade, social media maze uggwáre fet banai der. Ín ki? Jonnotor sabi átot loiyó no hono tuáñra. Añára Rohingya koumor átot maze jonnotor sabi de ki? No do no. Faisala goribo de Allaye. Faisala goribo de Allaye. Uggwá híyanor maze, ziyór maze zobin hijrot óiye híyanor maze alem ulama ókkol asé. Ere gail der de hér bútore sairgwá sura sói goriyóre baade kaidare mozbut goriyóre fori no de héndilla maincé yó fatawa diyóre gail der. Héngala goró. Bekkún mui gom hén hoódde óile yían no to, ín to cóitanor alamot. Age ziyánor maze manúic asé, ei Moloi Sodullah hoódde híba, híbar fúañti manúic asé hoódde hín. Rohingya 10-12 lak híyan maze asé, dinor maze tin zon sair zon haça hádde híba ruikké hén hoódde óile bout behétor no né? Bout behétor no né? Tótolla acá gorí de mui barik, mui gom, mui supporter, mui bicí buzóm de, mui bicí zanom de, mui gorómot de yián gom de, híyan cóitanor alamot. Híyan no goríyaré, ítara zobinor mazé, entezaror mazé asé de zobinor híyanot. Hé hísabe jinis híyanoré muúntu asé de híba mottí aró kessú behétor óibo falla, híyan óilde nobir sifot. Híba mottí aró bála falla, mottí aró dorod don falla, híyan óilde nobir sifot, Allar nobir sifot. Ziyán mui gom, mui gorómot de híba bicí behétor ódde, mui ettú aró supporter nái hoiyé de Iblis sifot. Te ínoré buzí tuzí aró goillé gom falla. Age hákikot talac gorán nam behétor jinis ibá keén de, ibá yó hámaha attack goré de óine, organization ibá keén de, ibá kiyólla boinné de. Te ibálla mehénnot hoikkátte hoikkátte óiye de. Te ibá ma Bangladecor support hoddúr asé, Rohingyar support hoddúr asé, ibá yó Rohingyalla ki goríbo de, ibá yó honda hotte ham goríbo de. Ibár mazé hoikkátte hoikkátte mamela yián fura duniyar mazé honó ekkán mamela gorá foré, hoddé óile Rohingyar bútore héndilla, ziín baár decor mazé OIC torfóttu license loiyé, hítara de tomá no gorér. Areggúa boinné hén hoddé óile híbattú kessú hámaha Rohingyalla gorá foré de hísabe. OIC torfóttu boinné de híbar mazé baade zibá DG miji hoór hítara baár decor mazé dhoóñr dhoóñr maincór fuain asé de, fonná foré de hítarare Turkiyat ere ure Saudi Arabot híkka fonná forar mazé hítara thaim yián híkka hátil mari are fonná forar. Zí Bangladecor zobinor mazé asé hítara zeto mazé uggúa boinné híbattú Rohingya Arkanor zobinolla, Rohingya koumolla ki gorá forer, zobinor zenolla ki gorá forer, hók loibolla ki gorá forer, héndilla uggúa team boinné, tuáñlla añálla osubida ki óiye? Bana mui gom hoiyaré, mui Moloi Sodullottú aró gom, fañszon boinné de híinottú aró gom, Arkanor zobinottú híjorot óiye de híinottú aró mui barik, hé hoilé ham no óibo to. To acá gorí de naraz taraz no óiba buli aré, bekkún mui gom hé no táiyo, bála no. Mottú aró gom mumkin asé de yián buzá foré. Hákikot talac gorí gail diba, attack goríba, yián no hotá. Hákikot talac gorí no fari aró zodi attack goró, hoddé óile yián cúndor no to mamela. To acá gorí de cóitanor sifotottú háthi zaiyum buli añára. Allar nobir sifotor apnai na, Allar nobir sifotor apnaile zobin híyanor mazé asé de zetará bála sinta gorér, ítara bála yián buziba.